Ano, ayaw lumaban, no? Lumalaban. Oo, tinan mo, oo. Lumalaban yan, wala pa, oh. Wala namang kagambad yan. Ayan, no? Ayan! Oh, ayan, no? Ayan, no, gagamba, oh. Taas. Ayan, no? Ayun, Oh? Ayan, no? Apeng! Oh. May gagamba ka dyan? Meron. Meron din ako dito. Oh, Malaki yan. Ay. malaki to. Sige. Oh. Oh. Okay. Ano? Oh. Okay. Oh. Matapang, oh. Oh, ay, tatalo din. Gagamba, oh. Laglag. Huwag mong galawin. Ginagalaw mo, eh. Eh, parang naya. Pantay. Oh, ilipanta natin, oh. Takot yung gagamba mo, yun. Lalaglag yung gagamba ko, eh, oh. Tinan mo, oh. Oh. Balik. Oh, masyadong anuhin. Oh. Oh. Ayan. Takbo. Ano ka? Ikot, eh. Ay, wala, eh. Takot yung gagamba mo, eh. Gagamba pa yata yan, eh. Yeah, galing yan. Galing sa amin. Ayaw lumaban, eh, oh. Ayan, oh. Magaling malapit. Ikutin ko. Yeah. Oh, ikutin ko. Oh. Ay, oo nga, oh. Ay, takot, eh. Oh. Takot nga. Tiyan mo, oh. Ano, patay mo, Huwag mo yan, oh. Laban, eh. Oh, tas natin. Oh, ayan, oh. Ayaw lumaban, oh. Lumalaban. Oh, tinan mo, oh. Lumalaban yan. Ano yan? Ano naman yan? Ay, gagamba! Gamba. Gagamba naman, oh. Ayan ang gagamba, oh. Wala namang kagambad yan. Ayan, oh. Ayan. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, gagamba, oh. Oh, Taas. oh, ayan, oh. Ayun, Oh. Ay, lumalaban na, eh. Puta tao na. Oh. Gago. Ba't kasi sinilip mo, pre? Naiputang ka tuloy ng gagamba. Tanga, tingin saan. Puta yung gagamba, eh. Ba't kasi sinilip mo sa taas? Ay, putang ka tuloy ng gagamba. Wala namang kagambad. Ayan, oh. Malaban nga, eh. Ayan, oh. Matapang, eh. Makapit pa, di ba? Yan kasi, nanonood ka kasi, yan. Dali ka tuloy. Wala na tuloy ako makita. Okay na. Dahil kimarot kasi. Dali ka tuloy. Ano nakikita yung gagamba na yan? Ano ba yung ginagawa mo na yan? Yung gagamba nga, yung pinaglalaban kong gagamba namin yan, oh. Saan? Ayan, oh. Hindi mo nakikita? Hindi ko makita. Wala akong salamin eh. Wala ka sa... Hindi ko suot ko yung salamin ko. Pero meron ba? Meron, ayan, oh. Yan nga, yan, eh. Pinaglululoko mo naman ako. Makapagtapi na nga lang. Ano ba naman tao? Ito yung pinaglalaban namin kanina, eh. Wala talaga to sa ayos, eh. Kaya malis ka. Ka naman ka, ano-ano kalaro, eh. Teng! Oh, Halika! ano? Tuloy? Tuloy natin yung laban ng gagamba natin. Tingnan mo. Oh, ayan, oh. Ayaw maniwala ni Papi, eh. Bumawi, oh. Wala, takot yung gagamba mo, eh. Ayan, oh. Malaglag nga, oh. Laglag yung gagamba mo. Huwag mo hawakan. Balik mo. Kasi puto yun. Pasaputak ko yan, eh. Ayan, oh. Ano ka? Huwag mo galawin. Ako may hawak, eh. Oh. Malaglag, eh. Malaglag yan. Ayan, oh. Lakas, eh, oh. Lakas nga, oh. Oh, namimitik, eh. Oh, yan. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Pitikin nga, oh. Pantay mo. Mama, ang gulo mo naman kasi. Ay, mamatay yung gamba. Dilagsak mo yung ano. Ayos,